Mucho bike park, mucha vista bacán, pero no cambio mi San Cristóbal por nada. Qué buen parque, la concha de su madre. Llevo exactamente 7 minutos aquí en el parque, así que la subida está... La subida está bastante subible. Hace calor, pero por aquí está fresquito, bueno, así que 10 de 10. Dos cosas malas. No me alimenté bien hoy día, no hice mi régimen y se me olvidó el agua en el Camelback, así que dependo sí o sí de un Gatorade para sobrevivir. Traje barritas proteicas, así que con eso debería apañarme todo lo que queda de mañana, porque salí bastante tarde. Me iban a juntar a las 10, pero al final salí a las 11. Tenía sueño, pero tenía ganas, así que si hay ganas tenéis que darle, da lo mismo a la hora que sea. Como decía mi amigo Cristian, uno puede andar desmotivado, mal, pero si no hay ganas no salgáis. Y yo hoy día tengo ganas. Llevo 1 kilómetro recién recorrido. Voy a dejar mi perfil de Strava en la descripción para las personas que les interesa la ruta y a cuántos kilómetros se va y cuánto se recorre, cuántas calorías se quema. Empecé con un régimen de entrenamiento bastante bueno, así que espero ver resultados mejores en mi físico. Estoy viendo por aquí, en mi físico y en todo mi rendimiento. Así que eso. El mismísimo que pierde la mascarilla, pues bueno. Sí, la pista es plana, no te preocupes, weón. Voy bajando súper lento y bueno, hasta Pistera y que voy bajando. Hasta Pistera. ¿Te parece? ¿Por qué? Grabando ranchitos. El loco de ahí de la Pistera. La media cámara sí que tenía. Sí, pues sí, la primera vez siempre tiré de la pera. Yo de hecho la primera vez me caí aquí, pero antes que la arreglaran. Cuando estaba muy mala la pista. Uy, me fui para abajo. Es entrete anfiteatro, weón. Digan lo que digan, es entrete, weón. Literal es una pista muy buena para empezar. No me puse los guantes otra vez porque se me olvidaron. Tiene harto repecho, eso es lo único malo. Y esta parte igual un poco me pica la cara. Un poco angosta, pero nada que no se va a pasar. Buena pista, bueno. Vamos para el Calvario Torre 5.
¿Vamos a empezar acá o no? Me carga andar con antiparra, weón. Ay, aquí hay uno. ¡Oh, repe... ¡Oh! ¡Oh! ¡Oh, weón! Mi cuerpo entero me tirita. Sí, weón. Esta es la subida infernal de Denisita. Que la hago a pata porque de verdad que es brígida. Llevo casi 10 kilómetros entre Torrecínco, Anfiteatro, ahora Denisita. Y otro que vamos a hacer es 4,5. Así que vamos a recorrer casi todas las pistas conocidas de San Cristóbal. Muy poco cansado ya. El sol está pegando bastante fuerte. ¡Oh, qué asco! Hay un poquito de barro. Por acá la Chicken Line. Cambiaba acá, weón. Antes no era así. Estas piedras no estaban. Que me corrió el tapabarro, weón. Me están llamando. ¿Qué te pasó? ¿Qué weá? Medio río, weón. Sí. Hay que matarlo. ¿Qué weá? ¿Qué
aquí por... ¡Ay! Sacaron el salto que estaba acá. Ahí nomás. Cuidado del truco. Casi te caí, culiao. Sí, hice mal. Hermano, necesita murió. F. Ya, pero aquí debe... Aquí debería... No, está la cagada. Yo creo que más allá, ¿o no? Oh, está lleno de bar. Bajemos derecho nomás, pues si no hay de otra. ¿Dónde derecho? ¿Derecho? Derecho, po. No queda otra. ¿No hay de otra línea? Puta, no quiero quedar lleno de barro, weón. Yo tampoco. Pues yo tengo que tirar la bici en el auto, po, weón. Me decía, no me puse la antiparra, weón. Solamente la de la bici me volvía a la Oh, me metí por todas las grietas, weón. No, tengo muy poco aire atrás, weón. Tengo demasiado poco aire atrás. Pero hermanito, ¿Hace cuánto no vengo? ¿cuánto? Hace un año. Está feo ese ahí. Tengo muy poco aire atrás, weón. Siento que se me va a desarmar la bici. Bueno. Necesito un fiasco. Puta, en Oxford Trail recorre 140 parejo. De trail obviamente no es una endurera, así que... Pero con esa transmisión así enduro, cagado la risa. suspensión delantera, una RockShox Revelation RC. ¿Con mantención? Claro. ¿Con mantención? 27.5 de 140 milímetros, boost, bipacónica y... Toda la chaya que trae, Claro. trae la horquilla ahora. El choque es un RockShox Monarch R, Ujú. regula solo rebote. F. Claro, no tiene bloqueo, así que en la subida te penaliza. Transmisión es SRAM GX completa, desde biela hasta todo lo que hay detrás. Relación 10-50 y eso. Y ya no tenéis dropper. Claro, corona delantera de 30 dientes, ¿Y qué frenos tenéis? es RAM level de 2 pistones. Está linda. Ruedas, masas RAM, boost obviamente, eje pasante 12 por 148, disco de 180, rueda Core Rian P35, es de 35 milímetros de ancho interno, es bastante ancha. Si esta weá viene con un 2.8, ¿no? Claro, venía originalmente con 2.8, esta weá era 27.5 Plus, pero yo le puse 2.4 porque la weá era mucho. No, te comía mucho la subida. Fue un Fatboy de 7.90 de ancho, con 30 de raíz. Caleta de rice, weón. 31.8, T de 45 milímetros, Tewaki, Qué guay. AliExpress. AliExpress. 31.8 igual. Tan bonita. ¿Y los puños, weón? AliExpress. AliExpress. No recuerdo qué marca es. No sé, weón. Pero esta weá son con... Como espuma. son con espumita, weón. Neumáticos. Ah, ya. Usa Ibex EDC, compuesto 45, 27.5 por 2.4. No se ven tan anchos, weón. Para ser 2.4. Bien duro. De 45 para adelante. El compuesto. Una cacho de onza yo los compuestos, weón. Y atrás el High Roller. Maxi High Roller 2, 27.5 por 2.4, triple compuesto con Max Terra, que es como intermedio casi blando. Protección EXO, que es la más La más básica que tiene. clara de Maxis, y tubers, obviamente. Los pedales. Unos DMR Baul que yo los quería, weón. Los pedales de MR Power. FCR, ¿no es cierto? ¿Qué cosa? El... Ah, sí. Tengo suspensión FCR. ¿La vende, amigo? No. La ya está en venta. Lindo el color, weón. Se ve lindo en la cámara. ¿Estás grabando ya? Sí. Y una hablar. Habla si queréis, Felipe, weón. Hola. Ya, esta bici es de otro integrante del team Duties.
Ah, y le sube el drop, el culio. Es 27.5, talla L, es una Mongoose. ¿Dónde está la wea? Mongoose Salvo Expert. Recorre 120 parejo. 120 parejo. Bueno, a ver, horquilla tiene una Manitou Machete. Crístico el puente atrás. Sí, weón. ¿Qué barras son? Son de 32. 32. Creo. Se ven más grandes, sí. 130, sí. Hasta acá son 130. Cuadro aluminio, obviamente. Aquí no hay chaya de cartón, ¿no? No. ¿Cómo no? Shock Exfusion O2 Pro RL de 120 mm igual. O sea, lo que Regula rebote y bloquea. Claro, igual que la horquilla. Son de aire, obviamente, las dos suspensiones. Transmisión 1x11. 1146. Bielas FCA Grid del lo que leo. Con- No es mi bici. Con cala. Claro. Fea la weá. El único que ocupa cala. Sí. Lo brazos, pata SLX. Pero Valentín XC, pues weón, vos soy endurero. Pata SLX con embrague, obviamente, de 11 velocidades. Relación 1146. Sillón Sunrise. ¿De cuánto es la corona? 32. 32 dientes. Buena relación, weón. Claro. Frenos, tiene una combinación Freno trasero Code Silver Avid, y adelante un Guide manillar, core, torsión, de aluminio obviamente. 800 milímetros, 35 de red. 800, weón. Oh, el weón es de hachero. ¿De exposur de cuánto milímetros esta weá? Digo, 50. Debe ser de 50, sí, igual a la mía. Puños de MR Death Grip. Los mejores Son puños, suavecitos. weón. Sí, los mejores puños, weón. ¿Dropper? ¿Dropper? Dropper es Exfusion un Manic Exfusion. ¿De cuántos milímetros? 150. ¿Es de viola o...? Sí, sí, así. Tienes que dejarlo presionado. Atención, amigo. No, le dice recién, tienes que dejarlo presionado, mira. El truco. Ay, aquí hay dilema con... Tiene hasta el temporizador aquí. ¿Viste, no? Claro. Ruedas WTB STP I25. ¿De cuánto de ancho interno? Me cagaste. 30 o no? No, no sé. No, Debe creo ser de 28. No, no sé. Sí, deben ser como de 28, debe ser como la... Ya dejemos la de ancho. Que yo paso a ver cuánto... Mismo Atrás lo mismo. adelante y atrás. Neumático delantero. No, Maxxis Forza. Minion DHF. Exo y Tubeless Ready. No, no tiene otra weá. No tiene nada de compuesto. Como los más básicos, los que tengo yo. El de entrada de Maxxis. Y este es... Forza Sirius compuesto 25. Pero dilo. Dilo. Ya, ahora sí dilo. Onza Sitius 27.5 por 2.4 DHC, que es la pared, creo. Sí, creo. Pared DH y compuesto RC 255A. La pared culia dura, weón. Sí, ¿Es es de DH. 55, Sí. No te pensé que era 25. Qué lindo el diseño también, weón. Es que eso es para atrás en sí, Sí. del sitio. ¿Es monopivote o FCR? FCR. SR con shock flotante. Y los links para invierno. Eso sería La Mongoose, la Mongoose. de esta bici. Está bien, Benja, culiao. Tengo muy poco aire atrás, conchetum. Siento que voy en una burbuja. En cualquier momento... Mira, venía arrastrando un palito.
weón. Pedal, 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 pedalazo, pedalazo. Oh. Cuatro y medio logrado. Desbloqueado todas las partes.